Helo, croeso chi unwaith yn rhagor. Mae wedi bod yn diwrnod braf ac yma'n argwydd I bod yn penwsnos braf hefyd. Gobeithio bydd hi, dyn ni wedi cyrraedd yr ail sul yn hymor y Garawys. Gadewch I ni ddechrau ein haddoliad heddiw. Molwch ef chwi sy'n ofni'r arglwydd. Roch anrhydedd iddo holl dylwyth Jacob. Ofnwch ef holl dylwyth Israel. Bydd yr anghenis yn bita ac yn cael digon. A'r rai sy'n ceisio'r arglwydd yn ei foli, bydded i'w galonau fyw byth. Holl gyrra'r ddea yn cofio ac yn dychwelyd at yr arglwydd. A dylwytha'r cenhedlwydd ym yngrymu o'i flaen. Bydd yn gyhoeddi ei gyfiawnder wrth pobl heb ei geni. Mae ef a fi'n gwaithredu. Mae ef a fi'n gwaithredu. Dyma'r colect ar gyfer yr ail sul yn hymor y Garawys. Holl alluog ddiw, roedd yn dangos i y sawl sydd ar gyfeiliorn lewech dy wirionydd, er mwyn iddyn ddychwelyd I ffordd cyfiawnder. Caniata I bawb a ddebynir I gymdeithas crefydd Crist wrthod y pethau hynny sydd wrth wyneb I'w bedydd, a chanlyn yn ffordd Iesu Crist ein harglwydd. Sy'n fyw ac yn ternasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un diw yn awr ac am byth. Amen. Yma'r addewid I Abraham, neu i'w ddisgynyddion, a byddan etifedd y byd, wedi ei roi, nid trwy gyfraith, ond trwy cyfiawnder a geir trwy ffydd. Oherwydd, os yw y rai sy'n byw yn ôl y gyfraith yw'r etifeddion, yna gwagedd yw ffydd, a di ddim yw'r addewid. Di gofaint yw cynnerch y gyfraith, ond lle nad oes gyfraith, nid oes trosedd yn ei herbyn chwaith. Am hynny, roddwyd yr addewid trwy ffydd er mwyn iddi fod yn ôl gras, fel y byddai yn ddilys I bawb o ddisgynyddion Abraham, nid yn unig I'r rai sy'n byw yn ôl y cyfraith, ond hefyd I'r rai sy'n byw yn ôl ffydd Abraham. Y mae Abraham yn dad yn ei gyd, fel y mae'n ysgrifenedig, yr oedd yn debynodi yn dad genhedloedd lawer.
Yn y Duw a ddwedodd hyn, y credodd Abraham, y Duw sy'n gwneud y meidw yn fyw, ac yn galw i fod yr hyn nad yw'n bod. A'r credu hwn, a gobaith ydy hwnt i obaith, a'i gwnaeth yn dad genhedloedd lawer, yn ôl yr hyn a lyfarwyd, felly y bydd dy ddisgynyddion. Er ei fod tua 100 oed, ni wanychodd yn ei ffydd, wrth ystyried cyflwr marw ei gorff ei hun a'r marwydd dracroth Sara. Nid amheuol ddim ynglyn ag addewid Duw, na diffygio mewn ffydd, ond yn hytrach grymusodd yn ei ffydd, a rhoi gogoniant i Duw, yn llawn hydar bod Duw yn abl i gyflawni ar hyn o'r oedd wedi ei addo. Dyna pam y cyfrifwyd ei ffydd iddo yn gyfiawnder. Ond ysgrifennwyd y geiriau, fe'i cyfrifwyd iddo. Nid ar gyfer Abraham yn unig, ond ar ein cyfer ni hefyd. Y mae cyfiawnder yw gyfrif i ni, sydd a ffydd gennym yn yr hwn a gyfododd Iesu ein harglwydd oddi wrth y meirw. Cafodd ef ei draddodi i farwolaeth am ein camweddau, a'i gyfodi i'n cyfiawnhau ni. Yna, dechreuodd Iesu ei dysgu bod yn rhaid i fab y dyn ddioddef llawer a chael ei wrthod gan yr heneriaid a'r prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion, a'i ladd ac ymhentrydiau at gyfodi. Roedd yn llafaru y gair hwn yn gwbl agored, a chymerodd Pedr ef ato a dechrau ei gyrryddu. Troi syntau, a wedi edrych ar ei ddisgyblion, cerddodd Pedr. Dos y maeth am golwg Satan, meddai, oherwydd nid a beth y Duw yma defryd, ond a beth y dynol. Cawol ato dyrfyng hyd a'i ddisgyblion, a dyrodd wrthynt. Os mi neb ddod ar fy ôl i, roedd iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am ganlyn i. Oherwydd, pwy bynnag a fi'n gadw ei fywyd, fe'i cell. Ond pwy bynnag a gell ei fywyd er fy mwyn i ar efengil, fe'i ceidw. Pa elw y gaiff rhywun o ennill yr holl byd a phoffedi ei fywyd? Oherwydd, bell a all rhywun ei roi yn gyfnewid am ei fywyd? Pwy bynnag fydd a chwlydd ohono fi ac o'm geiriau yn y genhedlaeth a niwiol a phechedurus hon, bydd a fab y dyn hefyd gwylydd ohonynt hwy, pan ddaw yngongoniant ei dad gyda'r angylion sanctaidd. Yn 2008, ges i gyfle i fynd yn ôl i'n hen ysgol uwchradd i'r diwrnod o brwyo. Roedd 2 ac 20 wedi mynd heibio es i mi adael yr ysgol pryd hynny. A mi ges i gyfle i siarad ag un o'r athrawon Ffrengig a dysgodd fi a gyfer tygau. Roedd o wedi dod yn bennawd adran ieithoedd modern yn yr ysgol, athro llawn brwbrydydd am ei bwnc am chwaraeon gerdd a ddrama oedd o. Holais i iddo, a oedd gwahaniaeth rhwng disgyblion yn ystod yng nghyfnod i a'r disgyblion presennol. Yr oedd ei ateb yn datgelu llawer. Feddwedodd i gymharu a disgyblion yng nghyfnod i, a oedd yna fe gwneud llawer o bethau gyda'n gilydd, sef chwaraeon, canu mewn ceddorfa neu actio mewn drama, ei fod o'n fwy anodd cael y disgyblion presennol, pryd hynny, i ymddiddori yn y fath pethau hyn. Yn syml, roedd disgyblion ysgol ramadeg Spalding wedi dod yn fwy hunangar dros gyfnod o 20 mlynedd. Pam hynny, holos i iddo. Dylamwad teledu, cyfrifiaduron, ynglyn â phwysicrwydd gwaith academaidd. Dyma'r gwbl sydd yn gyfrif wam oedd ei ateb syml. Iawn, dim ond ban un dyn yw hyn. Ond mae yna elfen o wirionedd yn ei brofiadau a'i eiriau. Mae natur cyfrifiaduron a gwaith academaidd yn golygu bod pobl yn gweithio ar ei ben eu hunan rhan fwyaf o'r amser. Mae hyn i gyd yn cyfrannu at yr hunan gariad
oedd fy nghyn athro Ffrengig yn sôn amdano. Dyla bod hyn I gyd yn ein poeni ni fel pobl Cristnogol. Mae rhai yn hoffi dadla bod cymdeithas Cristnogol wedi dod I ben ac eu bod ni bellach yn rhan o gymdeithas o Cristnogol. Mae hyn yn ffordd o feddwl sydd yn negyddol ofnadw. Ond yn ein byd Covid ni, ydy pobl wedi tynnu sylw oddi wrthyw neu wybodaeth amdano. Ydym ni dal yn gymdeithas hunanol. Yn llyfr Job, yn yr Hen Testament, mae gyda ni enghraifft o baddoniaeth sydd yn ceisio disgrifio profiad dyn ffyddlon a'i ffydd a phrofi'r mo gymaint a fedrau. Dyn a ystyriedodd bod Duw ganddo ac sy'n meddwl ei fod o wedi colli Duw. Mae Job yn cwyno. O na wyddwn ble y cawn yr holl alluog, a pha fodd I ddod at ei drigfan. Os af I y dwyrain, nid yw ef yno, ac os I y gollewin, ni chan fyddaf ef. Pan mae threda yn y gogledd, ni sylwaf, os tri i'r de, nis gwelaf. Mae llawer yn ein cymdeithas, Covid neu beidio, yn dall teimlad o Job yn y geiriau hyn. Yn ymddangos iddynt ei bod nhw wedi cael eu datgysylltu oddi wrth iw. Ond nad yw hyn yn bosib. Rhyw ddwrnod, mi ddewna chwant am ail cysylltu a Duw. Mae rhaid I ni cael ffydd ac ymddiried. Yn yr unfed ganrif ar bymtheg, mi oedd y ddyn o Sbaen o'r enw Sant Ioan o'r Groes. Un o'r awduron ysbrydol gora erioed. Barth oedd o, debyg I awdur llyfr Job, a disgrifiad o fodolaeth yn y tywyllwch heb ddiw yw un a'i ddarnau enwocaf o'r enw Noson Dywyll yr Enaid. Mae'r I mis a ddeg diwethaf yn teimlo fel Noson Dywyll hir rwsut. Ond nid yw hyn yn golygu bod Duw wedi rhoi gorau I weithredu. Ni fedrai Duw, Duw cariad, gwneud hyn. Awn ni nôl at Job. Duw sy'n gwynychu fy nghalon, yr holl alluog sy'n fy nychryn, nid y tywyllwch sy'n cyfyngu arnaf, na'r fagddi yn fy nghuddio. Hyd yn oed yn y tywyllwch, tywyllwch di bitch, ni fedrwn ddianc oddi wrth Duw. Mae Job eisiau cael gwared o'r holl alluog, ond nid yw'n bosib. Mae Sant Ioan o'r Groes yn sylwi bod Duw yn greu awdwr I bob peth ac mae hyn yn cynnwys y tywyllwch. Iddo fo, y mae adegau fel Noson Dywyll yr Enaid yn rhan o fywyd, hyd yn oed bywyd Cristnogol. Ond mae Duw yna yn gweithredu yn wastad. Dim ots pam o ddrwg, pam o ddu, neu pam o dywyll mae'r sefyllfa yn ymddangos. Felly, sut yr ydym ni fel Cristnogion yn ein cymdeithas bod I ymateb I hyn? Beth newn ni amdano? Mae'r ateb I gael yn yr Efengyl yn ôl Marc. Galwodd yr Iesu at y dyrfa ynghyd. A'i disgyblion, a dywedodd wrthynt. Os mi neb ddod ar fy ôl I, roedd iddo ymwadu ag ef ei hun, a chodi ei groes am ganlyn I. Oherwydd, pwy bynnag a fi'n gadw ei fywyd, ddau cill, ond pwy bynnag a gill ei fywyd er fy mwyn I, a'r efengyl, ddau ceidw. Mae rhaid I ni godi ein groes a bod yn barod I'w ddangos i'r byd. Mae rhaid I ni roi gorau i'r beth rydym ni eisiau, cael gwared o'n bywyd hunanol, a chyflawni y wyllus Duw, sef ennill bywyd tragwyddol. Dyma un galwad Cristnogol yng Nghymru heddiw. Dim ots pa mor dywyll I o tywyllwch. Yr ydym ni yma, gyda chroes ein harglwydd aniach awdwr. Yr ydym ni yma I ddangos y llwybr sydd yn arwain pobl a'n cymdeithas i'r gwirionedd, oddi wrth y tywyllwch i'r goleuni. Mae angen I ni, Cristnogion, dilynwyr yr Iesu,
a ddangos bod na ffordd arall i fyw. Bod na ochr arall i fywyd marwol ar ein deall, na'r ffordd hunanol a dynol sylw fy nghyn athro Ffrengig. Mae rhaid i ni aberthu yn hunan er mwyn cyflawni y gwaith hwn, ond mae gennym ni yr allu i wneud. Felly, codwn ein croes, cawn gwared o'n bywyd hunanol ni, cyflawnwn ewyllus Duw, er mwyn, trwy ei ras, ennill bywyd tragwyddol, i bobl eraill ein cymdeithas yn ogystal â'n hunain. Dyma ein cyfrifoldeb fel Cristnogion, un cymdeithas presennol. Amen. Wrth ni deithio trwy Garawys, gweddiwn. Gweddiwn ar yr arglwydd ymddyfol barhad yn y treialon rydym wedi gosod yn hunan, wrth ni geisio dod yn bywydau yn agosach at Dduw. Arglwydd, tyd atom, ro nerth i ni a gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros ein hesg o bandi a'r holl arweinwyr Cristnogol. Rhoddewrder i'r eglwys i roi ei diddordebau mewnol o'r neilltu, roi mwy o sylw i'th cenhadaeth yn y byd. Arglwydd, tyd atom, ro nerth i ni a gwrando ein gweddi. Byddai di'r gwaed a dŵr sy'n llifo o ochr Iesu, ddod am y ddeiant i'th pobl. Helpa ni i gydnabod ein hangen am dy rodd o faddeiant. Arglwydd, tyrd atom, ro nerth i ni a gwrando ein gweddi. Ro ddewrder i'th fyd i roi rhyfel, chwerwder a chasineb o'r neilltu, a chwilio am heddwch a chyfiawnder i'th holl bobl. Arglwydd, tyd atom, ro nerth i ni a gwrando ein gweddi. Ro ddewrder i ni leihau ein hunanoldeb wrth ni fyw i eraill. Helpa ni i roi amser, gofal a chysur i bawb sydd dan straen ac mewn angen. Tywallt y ysbrydiachal a bawb sy'n dioddef. Arglwydd, tyd atom, ro nerth i ni a gwrando ein gweddi. Diolchwch am fod a pawb sydd wedi marw a cherdded trwy y Garawys i ogoniant at gyfodiad y Pasg. Gweddiwn hefyd am pawb sy'n galaru heddiw. Arglwydd, tyd atom, ro nerth i ni a gwrando ein gweddi. Diw cariad, wrth i ni deithio i Jerusalem, cadw ein golwg ar Iesu. Helpa ni i ddefnyddio'r daith hon i ddwfnhau ein ffydd, datblygu ein doniau, a dechrau casglu trysora yn y nef. Dad Trigarog, derbyn y gweddiau hyn, er mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Gweddiwn wan dros pawb sy'n dal i ddioddef am COVID-19. Gweddiwn hefyd dros y rai sy'n gofalu amdanynt a dros y rai sy'n galaru wrth colli rhywun i'r haint creulon hyn. Gwyddiwn hefyd dros pawb sy'n helpu hefo brechiadau. A gwyddiwn mi fyddwn ni'n defnyddio y brechiadau yn dda ac yn effeithlon o sicrhau bydd pethau yn gwella i ni fel cymuned a gwlad. Diw holl alluog a holl gariadus. Gwyddiwr anat trwy Grist yr Iachawr.
dros pawb sy'n dioddef o COVID-19 yng Nghymru a ledled y byd. Gweddion hefyd dros yr oes sy'n galaru wrth golli anwyliaid. Ro'n nerth I feddygon, gwyddonwyr, gofalwyr iechyd a phawb sy'n darparu i'n cymunedau. Ro ddwythineb I lunwyr polisia. Ro gysur I bawb mewn trallod yr unig ar gwan. Tyd a thywelwch meddwl I ni I gyd yn y dyddiau ansicr a gofidus hyn. Gyfodd yn hyn yn enw Iesu Gris ein harglwydd a ddangosodd dosturi i'r rai mewn angen a gofleidiodd y rai a wthodwyd ac y garodd y rai nad oedd neb arall yn eu caru. Amen. Felly rhan o'n y geiriau a ddysgodd yr Iesu I ni. Ein tad, yr hwnnw I tyn y nefoedd, sancteiddiad y enw, deled y deyrnas, gwenelad y ywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dwi'n rhoi ni heddiw ein bara binyddiol, a maddau I ni ein dyledion, fel y maddau o'n unau un dyledwyr, ac nac arwain ni I brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canes eiddo ti I odernas ar gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr arglwydd ein diw yw'r unig arglwydd. Carwn yr arglwydd ein diw, a'n holl galon, enaid, meddwl, a nerth. Creawdwr nefoedd a daear, diolch yn I ti am rodd bywyd a roddwyd I ni gan ein harglwydd Iesu Grist, ac am yr ysbryd glân, y debynion trwyddo dy ras a sicrwydd o'th gariad, yn awr ac am byth. Amen. Bendithied ddiw ni, cadwed ni rhag drwg, a'n dwy'n I fwyd tragwyddol. Amen. Diolch I chi am fod hefo ni heddiw. Cofiwch am ein cyrsiau Garawys. Croeso chi ymuno â ni. Mae'n y grwpiau yn Saesneg neu yn y Gymraeg. Edrych allan ar yr e-bus neu cysylltwch â fi a na I roi chi a ben ffwrdd. Ond tan y tro nesaf, pob bendith chi I gyd. Cadwch yn saff. Ta-ra.